Tallast. Alsaɣ yat tullist. Tallast. Alsaɣ yat tullist. Ɣ udlis n tmazirt n iḍr ḍar, aytma istma, rad awn zriɣ yat tallast, ssaɣ-as Tadusi, tmaxirt d lehna, tga ɣakad. Illa didun gma-tun Muḥemmed Mestawi. Itkur yan tanaɛlaft s temẓin i tserdunt-ns, lliɣ tecca issut aylliɣ tn ur tri, iga-s aḥlas amaynu, mi ittkul aḍfr amzwaru ula win tɣurḍin. Iga-s algamu ilan tarremmant tamaynut. D iẓakkun ig fell-as taẓerbit n tẓnaɣt iheyyan, zund taslit n unẓar. Nttan ilsa iberdan imuyna umlilen d idukan beḥrad tgunan ɣ Mrakkec. Ils lkemmit ilan ifalan n leḥrir. Yasi dids ma icetta d ma issa ɣ uɣaras iɣezzifen. Ur ittu taraffa-ns tamekḥelt d lbaṛud ismunnen-ns ɣ uɣaras iɣezzifen. Izwur i tserdunt, teẓẓu gis temɣart-ns d yiws meẓẓin, issuden-as, issuden i yiws, tenna-yas temɣart-ns: Ak idir Ṛebbi s ufulki, ay argaz-inu. Inna-yas: Yiwet-n ɣ igider ur riɣ ad tt-yut usennan. Tenna-yas: Kiyyi dids tgam aqqa n tiṭ-inu, ar fettun aylliɣ ilkem yan uẓru izgan yattuyn, isbidd taserdunt-ns tazeggaɣt iẓrurfen, tili tayyurt tumlilt ɣ gr imezgan, iɣli f uẓru, inḍer, issudu, ickcem iḍarren ɣ lḥeml, yut s ulgamu, tazzel tserdunt, ar teffal izmulen n tsiliw d imesmaren ɣ inna ɣ tezri, ar ifettu, ar ifettu. Illa iɣ ikka aɣaras yasswan, illa iɣ ilkem aẓru n wasif, illa iɣ itrem iwsawen ar ifettu, illa iɣ ikka aɣaras yasswan, illa iɣ ilkem aẓru n wasif, illa iɣ itrem iwsawen, illa iɣ as yiwen ctakker tak, ctakker tak, ctakker tak, illa iɣ ar tt izizzil, illa iɣ a tfettu s twala ifessusen, illa iɣ ibidd ar nnec ɣ uɣrum d lebsis tfiyyi n ufullus, isu ɣ tiydit tili tafukt bahra irɣan ar tjedder isli. Imikk s isman s tesma n tserdunt imezgan ar tesxurruy. Teẓra-n urgaz iga-yas aḍar ar ittjuffu, ifka-s lɛarg. Isawel s bab n tserdunt, inna-yas: Giɣ-n srk wad ak ifkan, ifk-iyi, ifk-ak taserdunt-ad nnek lli tessudit. Iɣ-inn ur tusit, atiɣ ak ad ittannay trfufn ɣ bahra. Iḥawl-iyi Rifi, ksuḍɣ a yi-icc kra ɣ imezdaɣen n tagant-ad lli lluẓnin zund ifis d ma ttirwasen. Inna-yas bab n tserdunt: Ma tgit s isem? Irar-as, inna-yas: Giɣ Tadusi. Inna-yas umnay bab n tserdunt: Ssudu a Tadusi. Ssudun sin bu tserdunt d tdusi. Ctakker tak, ctakker tak, ctak. Imikk s nnufa n yan yaḍnin, iga-yas aḍar, tejder tafukt, yall-asn afus, inna i bab n tserdunt: Giɣ-n srk wad ak ifkan, ifk-iyi, ifk-ak taserdunt nna tessudam, iɣ-inn ur tusim, tejder-i tafukt, iḥawl-iyi Rifi d laẓ, inwa ddu iḍarren-inu, ksuḍɣ a yi-ccen imezdaɣen lluẓnin n tagant. Inna-yas umnay bab n tserdunt: Ma tgit s isem ay argaz? Inna-yas urgaz: An giɣ Tamaxirt. Igguz umnay bab n tserdunt. Tessudu tdusi Tmaxirt. Ar tfettu tserdunt, iẓẓu gis bab-nnes, ctakker tak, ctakker tak. Serrḥen awen iwsawen, gguzen dids, kn irg yasswan, Sn-ufan yan irmi bahra, ar ittjakrar iḍarrn, yall-asn afus, inna-yasn: Giɣ-nn srun walli kwn-ifkan, ifk-iyi, ifk-ak tasrdunt-nna, iɣ ur igguz yan gitun, ad ssuduɣ, ar d-sunfuɣ. Hati mnnaw wussan aya d kkiɣ i tiram ulaman, tezwa taqqayt-inu, rfufnɣ bahra, kṣuḍɣ ad geɣ tirmt i imezdaɣn n tagant lli lluẓnin uggar-inu. Ifka-as umnay bab n tsrdunt ay isu, inna-yas: Ma tgit s ism? Inna-yas: Giɣ afrujju, giɣ lhna. Inna bab n tsrdunt i tmaxirt: Gguz a tamaxirt, g-as aḍar. Tenna-yas tmaxirt: Max a bab n tsrdunt? Inna-yas bab n tsrdunt: Iɣ illa lhna, tili tdusi, ṣṣaḥt. Inna-aɣ-n tllit a tamaxirt: Nra a kem-d-niwi. Inna-yas bab n tsrdunt: Iɣ illa lhna, tili tdusi. Inna-aɣ-n tllit a tamaxirt: Nra a kem-d-nawi. Ɣid aɣ tkemmel tallast-ad lli d-usiɣ ɣikelli s-awen-nniɣ ɣ yan udlis lli mi ism Tamazirt n Iḍerḍar, lli ɣ illa 115 n tallast, 35 ḥikaya. Tanemmirt-nnun. Tallast. Alsaɣ yat tullist. Tallast. Alsaɣ yat tullist.